Dagimna ripengrang rimchaksoa sakantiko angni gitalgipa video-na, dagimna na·simangni Master YT YouTube channel-ko. Dagimna da·alni video ian, da·oba anga gital ID ge·sa ID ra·baan, dagimna ian angni jonggipani ID, dagimna mijalnin iakon kal·engachim indiba anga ID change ka·ani giminsa iako da·o palna am·enga, dagimna na·song chanchienggen ID, YouTube-o ID content man·janasa ID palenga mani, dagi ong·ja, dagimna ID palna am·enga, unasa agane donganasa palenga neme. Dagimna an·ching collection-rangko niangna, dagimna na·song video-ko namenikode video-ko like ka·e aro channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell notification-ko on ka·e donangbomo ripengrang. Dagimna an·ching joljol collection-ko lebelna aro ian an·chingni Garo Hills-ni ong·oba je ong·oba manede A·chik community-ni ge·sa dal·a level-de ong·aigen, dagimna dal·ade dal·a level-de mo. Dagimna sound-rangko an·ching komiatskana on·tisa mo. Dagimna na·songna gimikkon profile-ko anga mesokatna. Like-de ian ong·aha 80 level, dagimna like-ba 37,556 ong·aha mo ripengrang. Dagimna heroic star 5 ong·e dongenga aro iade diamond 4, dagimna elite pass-de all tip top-an. Dagimna na·song nikna gita man·a mo ripengrang. Dagimna ia ID-kode. Dagimna character-oni niangode. Character-ode gimikan donga. All character-sa mo, dagimna iarangde use ka·gijade dongjamo, dagimna all character jean nanga uarangde donga. Dagimna da·o an·ching collection-ko niangskana gita man·gen. Then skanggipade ian Cobra donga. Mo, Cobra-kode ong·ba ma·sian, dagimna iaba donga. Aro iarangde free man·skagipa mo, collection-deba tip top na·song iko jeani dongja, iade elite pass-rangni irangkode mesokangjawajok na. Bagipa badiagipa nama iaba elite pass-ni, indiba anga iako mesokatenga, dagimna nama namakosan mesokataignok. Invite ka·e donggiparangkoba nidiksrangajok. Hao bilongade, da·ororo iakon disturb ka·na man·ade, indaken. Dagimna anga da·no da·sio banona mesokachim, dagimna ia Justin Bieber-ni dress-ba donga, na·song gane kal·na gita man·a. Aro ia bilongade, ade nidiksrangajok. Mo ripengrang dakpile disturb ka·enga angko. Dagimna na·songna aro mesokatna mo collection-rangko, iarang incubator-ni donga. Na·song gane kal·na gita man·aigen mo. Na·songna gimikkon apsan mesokatna, iarangde mamungde iaba donga. Aro iarang donga mo, ripengrang. Dagimna anga last-osa price-kode agangen mo, na·song video-ko bon·e niangbo collection-rangko nimingba. Iarang donga, na·song gane kal·na gita man·a. Aro iaba donga mo. Aro bimingrangkode ma·sija gimikkon mingangjajok, dagimna ia donga. Aro ia kni ga·sua mo, iani kni ga·sua, ia knide dongsomota. Dagimna ka·marangde iarangkode mesokangjajokne, na·song jegitaba jamano brigiparang nameniabojok indiba mesokanggen, da·o maiko nanga ukode mesokanggen, indiba gimikkode ade mesoknade man·jawa, dagimna na·song jean ra·na sikabade angna contact ka·na gita man·gen. Ang contact number description-o on·atgen mo. Dagimna ia bundle-rangba donga, dagimna iarang iade free man·a mo, gimikan. Free man·oba donga, aro iaba donga mo, mijal ID palgipaba iaba dongachim, indiba ianoba donga. Dagimna na·songna ian inoni mesokatna mask-koba. Dagimna skanggipa ian ikode da·o mesoka, Cobra-ko mesokjok, dagimna badia badia. Iako mesokgijarangko mesokataina mo, ia. Ia na·song nikna gita man·enga, aro ia Panther bundle-ba donga mo. Season 10, 11 dakarangni iarang. Na·song gane kal·na gita man·aigen, iade season 10-ni. Dagimna iani mask-ba silade silaia. Aro kni baksa manderang knikoba gane kal·ani mo, dagimna ia. Iarang mo tip top. Aro ia BTS-ni donga. Dagimna iarangkode mesokatjajok da·o gital gital elite pass-rangnikode iarang donga, incubator-ni. Dagimna iade elite pass-ni gitcham, elite pass-ni mo. Dagimna iarang donga. Na·song gane kal·na gita man·aigen. Ao, disturb ka·na man·ade, iade. Ao, disturb ong·a, collection mesokarango dako. Dagimna most rare bundle in this ID de angade iako nikaigenok, anga iako success nane na·song jekoba aganbo, indiba ade iakoba sina, iakoni iani cholarangko gano, iani longpant-ko extra gano sina, aro iako Joker gipok donga mo, Joker gipok tip top, Joker gipok donga. Dagimna aro ia. Joker-de iaban donga, indiba iaba donga. Ia ID-ni iaba donga mo. Nimna ripengrang iaba donga. Na·song sko gane, ia skoniko gane kal·na gita mask donga. Nimna na·song ia mask-rangkoba gane kal·na gita man·aigen. Ia ku·simangba gisim donga. Aro ia bilonga hajokde, kao nanga ong·katpilangade. Ma·sija inide mikkangsan mesokengama. Ne, donchengaina. An·ching gipin ka·machiko niangna mo ripengrang. Nimna mask donga, ian, iaba mask. Aro iarang donga, iarangkode funny mo, iaba donga, ia bundle-ba. Aro ikoba skangode, aro bunny mingsinggipa, bunny-ba donga. Iade bunny-de da·o ra·rikgipa ong·jane, skango ra·rikgipasa donga ia bunny-de. Nimna na·song iakoba gane kal·na gita man·aigen. Aimina aro ia bundle-rang donga mo. Aro ia bilongade, maidakgipan sanjok, ade ni sanjok. Nimna an·ching direct bundle-ona niangaina, o cholaona niangaina. Cholaoni na·songna mesokataina ne. Nimna iarang donga, iarang donga, na·song gane kal·na gita man·aigen. Aro iade dongtelan. Nimna gimikon iade donga ia mo. Nikode mijal mijik kipon bri rikna man·a. Nimna ia video on·tisa ru·angenok, na·song chakchikiming niangaibo mo, collection-rangko nijean ra·na sika uare contact ka·na gita man·aigen. Anga description-o number-ko on·gen aro ia donga. Iaba tip top, gipin cholarangming gane kal·nade. Nimna aro iarang donga. Mo gitcham gitcham. Jean gitcham gitchamko gane kal·na sika uare man·aigen. Ia bunny-kode da·on mesokata. Ia donga. Iaba tip top. Gipin longpant-rang gane kal·nade iarang donga. Nimna joljol an·ching ka·marangchiko niangna mo. Ka·machi maiba donga, rare dongode na·songna mesokatna. Aro ia black T-shirt-ba donga mo, ra·e na·song gane kal·na gita man·aigen, black T-shirt-ba donga, nimna na·songna anga ia bundle-ona. Unikode ia donga, ia donga, ia donga, nimna ia donga, ia donga, ia pandaba da·suko donga mo, nimna ia donga. Nimna da·o emote-ona re·bana, emote ian gitalgipa emote-rang gimikan donga. Mo ia Cobra-ni donga, aro ia donga. AK-ni donga, AK Max ong·aha mo, ge·sa Max ong·aha, AK-ni donga. Nimna ia emote. Emote-de bang·kala na·song emote-rangko jeani dongja gimikan donga. Ianibo emote-de jeani dongjane na·song ia jegitaba na·song jeko ra·e equip ka·e kal·na man·gen. Nimna emote-ba jeani dongja, emote 61 donga mo, animation-ba ge·gittam donga. Nimna ian balloon dake re·bagipa Christmas-ni aro ia gario re·bagipa aro ia Cobra-ni donga mo. Nimna ia collection-o bag-ko na·songna anga mesokangjajok mo. Bag-rangkode na·song jegitaba ia bag-de gimiknaba rare batgipan donga. Nimna loot box-ba tip top-an aro na·songna iarangko mesokatna. Nimna iaba ge·gittam, ge·gni donga mo. Nimna loot box-rangba tip top. Ikode mesokana nimna gari skin ia Lamborghini-ni 17 skin donga mo, na·song nikna gita man·enga, unlimit sajok. Aro bike skin-ba 13 skin donga. Nimna ia monster-ba 11. Aro iade police garide, police ong·jajok ia jeep-de 8 piece aro iaba 8 donga mo. Nimna iaban ge·gittamde donga, nimna ia ge·gni donga. Nimna profile-rangko anga mesokjajok ne. Nimna others-o re·baode magic cube-rang donga. Magic cube ronggni donga, stone 9 piece donga aro name change ka·na sikode name change card-ba donga mo, ripengrang. Ian 20 ong·e donga ianibo. Aro ia 5 ong·e donga. Crates-ode dongode, crates-ode mamung dongjamo. Aro ia box open ka·na gita dongenga. Ia crates-rangko na·song open ka·na gita man·a. Nimna da·o joljol an·ching gun collection-chi re·angna, made iakode mesokjawajok ne, me·chiknikode na·song, ian me·chikrang ra·na sika, me·chikniba tip top uarangba. M41 iano 12 skin donga, ian ga·subatgipade donga mo, ripengrang, iarangba donga, legendary, nimna ian ga·subatgipa donga. Aro AK-de ino ia baksa, ia baksa, aro ian Dragon AK-ba donga mo, ia Dragon AK-ba donga, nimna ian Max donga, maiko jakkalkuna na·song iakon jakkalna man·aigen. Nimna M14-o re·baode M14 ian donga. M14-niba nama skin-an, nimna Scar ong·ode ian level 4 skin donga, ibo nimna ia donga, Titan Scar, aro iarang, iakoba jakkalna, iaba tip top ne, ade, ikoba jakkalbatachim skangode, nimna Groza-ba tip top skin-an, nimna na·song nikna gita man·enga mo, FAMAS-ba tip top, ia FAMAS-ba legendary-ba donga, nimna iarang donga. Nimna XM8-o, ibaode XM8-de donga, skin-de ge·bri donga, niba dongade donga, spina kal·na rikakrode, nimna iade tip top. Top incubator-ni top-gipa skin donga ia A94-de, A94 gun skin-de mo, nimna ian bini skin donga 7, nimna plasma-ba ge·gni donga. Nimna ian AUG gun-o re·baode AUG gun ge·bri donga mo, ian Parafal-o re·baode Parafal-de tip top sane skin-de. Parafal-de ge·bonga donga. Nimna aro Kingfisher-o re·baode ian top batgipa ga·sugipa donga. Nimina iade gun skin gital re·bae re·man·kujaengkode SKS ba tip top ge·chiking donga mo. Nimina ia SVD Dragunov ba ge·gittam donga, ge·bri donga permanent. Iano ge·sara permanent ong·ja, iako man·aigenokon. Woodpecker-o re·baode Woodpecker ge·gittam donga. AC-80-o re·baode ian AC-80 top-koba donga ne, legendary-koba, nimina ia ge·gningba dongpa, nimina ian machine gun-o re·baode. Nimina request ka·nabe, nimina machine gun-o re·baode ia ge·bri donga, Sten gun ba ge·gittam permanent donga, nimina ia code gun ge·sa donga. SMG-o re·baode iano UMP ga·sugipa UMP donga, nimina level 4 ong·enga ibo, aro ian UMP iaba mijal re·bagipa iko ra·rika, aro iako na·song jakkalbatna gita man·a. Ian angni favorite, aro iko jakkalbate na·song jegita mo, aro ia ge·sa ikoba jakkalachim ane. Dakemna na·song MP5-o re·ba, MP5 ba ian top ga·sugipa mo. Dakpile double top fire ong·e guna nama, aro suk ong·e nika MP5 aro iboba nango na·song max ka·na gita man·aigen, level 3 ong·e dongenga. Aro iaba donga mo, ripengrang iakoba ra·rikna na·song iakoba guna man·aigen, double range. Iano VSS-o re·baode, VSS-ni ian ga·subatgipa double rate of fire donga mo, ripengrang nimina MP40-o re·baode, bani MP40 permanent donga, nimina aro ia Poker MP40 donga, aro iarangno legendary donga, indiba ga·subatgipade ge·gning donga, nimina na·song jean ra·na sika, uari contact ka·na gita man·aigen mo, P90-o re·baba, P90 ba donga, tip top skin, nimina iade ge·sa donga, mo ge·sasan re·ba, nimina M10-o re·baode M10 ian double reload speed single damage dakgipa donga, aro iboko max ka·na sikode iboba level 3 ong·e dongenga, ta·rakan ong·aigen, nimina ian SPAS-o re·baode, SPAS 12-o re·baode ian 13 skin donga mo, 13 skin-ni ian tip top skin-rang donga. Ian na·songna ian shotgun-o re·baode One Punch Man donga aro ia ge·gni donga mo. Ian ga·sugipa donga, ia double rate of fire range-ba donga mo. Aro ian double reload speed One Punch Man-nin best gimikbatia angade ukon jakkalbata. Ian iaba ge·gni donga, ia ge·gittam donga mo. Ripengrang ia charge booster-de dongja. Nimina sniper re·baode AWM ian donga. Mijal incubator-ni re·bagipa iko ra·rikjok, nimina iaba donga, iaba donga, aro Kar 98-o re·baode ia legendary-ba donga, aro bang·pret na·songni jakkalna sika gita iko jakkalna gita man·aigen, nimina M82B-o re·baode, M82B-de gittam donga skin, ian tip top, ian ong·aia, mo. Dakemina pistol-rangkode anga mesokjajokne. Pistol-rangkode aro na·song ia melee-ni ong·ode melee-kode tip top ne skin-rang. Oh, ga·su ga·su donga mo, ripengrang. Nimina melee-o re·baode 16 melee donga, nimina ia open 16 donga, nimina parango re·baode parangba 13 donga mo, nimina ia bat-o re·baode bat-de 18 donga, 18 piece. Oh, legendary-ra na·song jeko jakkalna. Nimina katana-o re·baode katanaba legendary-rara gimikan. Nimina ian ge·chet donga mo, ripengrang. Nimina iaba tip top. Iani skin-ba angon ditate dongja mo. Angon ge·sa mangmang, ge·gni mangmangsan donga. Nimina ia biode ge·bri donga. Ge·bri gimik baita re·ba gimikan donga. Nimina fish skin-o re·baode fish skin ge·bonga. Ge·bonga donga, ia ge·sa, ia ge·sa, ia ge·sa, na·songni jakkalna sikako jakkalna on·a. Nimina ge·bonga donga mo. Nimina grenade-o re·baode grenade-de tusinaba sikengjokre. Na·songna agante agante nimina grenade re·baode grenade kolachi donga mo, kolachi ge donga, nimina na·song jeko sika uko jakkalna gita man·a. Nimina global re·baode global ba 18 donga. Nimina ia Justin Bieber-ni donga, aro ia tip top iako ga·sue nika, aro ikon jakkalbata. Aro ia na·song jeko jakkalna sika uko jakkalna gita man·aigen iarang. Nimina others-o re·baode launcher-ni skin donga, nimina ian iaba donga. Aro iaba donga. Dakemina mijalni an·chingni ID palgipade 13,000 mingchim mo, nimina ripengrang iani price-de na·song gun collection-rangko nikangakonba, nimina iani price-de level baksa, collection baksa anga nisa. Nimina iani price-de 16,000, nimina na·song angna call ka·na, oh, contact ka·na sikode ra·na sikgiparangni contact ka·na ong·ode, nimina ia number-ko on·a, nimina jerangan ra·na sika uasa call ka·bo, nimina ra·gijagiparangni call ka·panabe ne, nimina disturb ong·a anga video tariarango, nimina jean ra·na sika uari WhatsApp-o ong·oba call ka·na gita message ka·na gita man·gen, nimina custom kal·na mangmangde message ka·panabe, ka·sapaimo ripengrang. Nimina ian anga ianon dontongainok, nimina na·song video-ko namnikode video-ko like ka·e, aro channel gital ong·ode channel-ko subscribe ka·e, bell notification-ko on ka·e donabo mo. Nimina da·ode ianon dontongainok, gimikkon, bye bye.